An partikilye, swet labyenveni Special Adviser, Msye Hoareau, Msye Yves Chopy, ki Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir, Msye Dennis Barbé, ki ti responsab pour Housing, e Financial Controller, Madanm June Loveday, byenveni dan nou sesyon FPAC. Parey labitid, nou pou konmans avek zot giving the oath. E mon a demann Msye Hermitte pour administer the oath, silvouple. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. Ki Bondye i ed mwan. Ki Bondye i ed mwan. Mersi. Bon, mersi bokou. Petet zis pour lenformasyon bann ki pe regarde, Chairman FPAC i pou absante pour en pti moman akoz i annan en komitman ofisyel e anmenmtan en lot nou manm se Onorab De Commarmond ki li osi pe absante pour en pti moman. Bon, nou pou konmanse parey labitid. Mwan mon pou konmans avek detrwa bann kestyon e sa i a permet zot gard zot focus lo kestyon isi. Me mon pou ouver li, konman nou konmanse, pour bann lezot manm lo sak pwen si zot santi i devret annan swivi ki zot ti a kontan ganny larepons. Alor, pour Minister Later, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, rapor Oditer Zeneral pour 2017 i lo paz 59 ziska paz 60, ziska paz 69. E nou pou konmans direkteman lo paz 59 e 60, kot i koz lo lanrezistreman bann long-term lease avek zot minister. So, sa ki Oditer Zeneral vreman in war, se ki zot sipoze annan en sistenm kot zot met an revi tou bann lease rates ki zot annan, kondisyon ki zot pe lwe later. E zot sipoze detanzaot fer sir pour dir non selman en revi i ganny fer, me rent osi ki sipoze ganny peye, i ganny fer korekteman. Dan son rapor, dan pwen 125, in montre de ka kot son rent lo sa bann plots swa pa ti pe ganny anmase oubyen revi pa ti pe ganny fer. E i ti bezwen en rekonsilyasyon ki ganny fer korekteman pour rekonsilye bann listings avek larzan ki dwa. Ki zot kapab dir nou ki zot pe fer pour met azour tou sa bann lanrezistreman, parske lanrezistreman e lease later i anmenn reveni konsiderab pour gouvernman. Par egzanp, an 2017, zot ti anmas 46 milyon roupi, ki en pti pe mwens ki 2016, ki ti 53 milyon roupi. Me toudmenm, i en sonm konsiderab. Alor, ki zot pe fer pour zot kapab asir nou ki zot annan, zot pe met an plas en sistenm ki pou fer revi lo la, parske later i bezwen ganny, son bann tarif bezwen ganny revwar tou le lannen, oubyen dan serten peryod letan, pour asir nou ki larzan ki nou pe lwe avek biznes ou lezot dimoun, i pe ganny anmase korekteman e pe ganny anmase a en tarif ki rezonnab. Mr Chair, si ou permet mwan, zis mon a donn en pti pe overview pour kapab ganny konpran egzakteman ki mannyer nou Minister i capture bann diferan leases e ki relasyon nou bann lease, seksyon ki manage lease i annan avek accounts, en. Pour tou bann propriyete ki nou lease, nou annan sa ki nou apel en lands file. E ler bann lease i fini ganny sinyen, anrezistre, as part of the procedure osi, ler bann dimoun pe pey zot bann premium, sa lands file i osi ganny partaze avek nou seksyon accounts, ki li i ouver en accounts file. So, lafason ki ler i ariv pour bann peyman, bann premium, ouswa ler bann lease i due, ouswa ler i fer rent review, accounts ki the main parties konsernen pour li kapab at least invoice nou bann lessee. pour zot fer bann peyman neseser. So, ki nou, nou'n fer depi sou le komansman 2016, 2017 an montan, vi ki nou ti annan en sistenm avan ki ti pe capture tou bann lenformasyon, sistenm ti crash komansman lannen 2016. Nou'n, enn, nou'n pran de aksyon. Premye aksyon ki nou lease department in fer, se ki nou'n fer sir pour dir tou bann lease ki nou annan, nou pe dokimant li lo en spreadsheet. Sa i en louvraz kontinyel, lefe ki nou annan en pti pe par lao 590 bann case lease. E an menm tan osi nou pe esey devlop en software ki ava permet nou fer sa bann prosedir de fason sistenm automative, ki ler i ariv ler pour sa bann rent reviews, otomatikman ler ou annan par lao en pti pe 500 e kek lease, ki partou sa bann terms and conditions i parey, ler i ariv ler pour sa bann rent reviews, si ou napa en sistenm otomatik ki pe pop up sa, ou pou oubliye. So, this is enn bann rezon prensipal akoz nou devlop sa software ki dan faz teste la pour nou kapab fully implement li. Enn bann pti debugging ki devloper i bezwen fer pour fer li vin sa prodwi ki nou anvi. So, pour nou capture bann defayans, mon kapab konfirmen la avek komite pour dir nou annan en lalis aktiv ki reflekte tou nou bann propriyete ki nou pe lease. E lo kote accounts, legzersis in kontinyen, byensir, pour fer sir pour dir kantite dokiman, file lease ki nou annan, accounts osi annan en file pour sak sa bann lessee. E nou pe swiv zot bann accounts avek zot bann peyman. So sa i en sistenm deza an mars, i pe marse, i pe fonksyonnen. Baze lo progranm travay avek accounts, pour fer sir pour dir nou pour sak nou bann lessee nou annan accounts file, we on course pour nou kapab fer sir pour dir laplipar nou bann lessees nou annan accounts file pour zot, mon krwar se nou apepre en pti 10% pour nou capture. So, this is the system that we have internally. Lo kote bann defayans ki rapor oditer in pick up, ki nou'n konmans travay lo la depi 2016, nou'n fer bokou progre. Nou'n war pour dir, avek the turnover, avek finisyon lannen, nou annan nou full inventory, list of tou nou bann leases. E lo bann rent reviews, nou pe swiv en pti pe si oule nou Excel spreadsheet, as and when bann rent i due for reviews, bann fees zot sipoze peye, nou pick up from accounts whether dimoun in peye or not. Bann ki pa pe peye, nou annan en sistenm follow up ki nou servi pour nou kapab fer sir pour dir be nou fer bann swivi neseser. OK. Okenn kestyon lo la, Onorab Ferrari? Mersi, Msye Barbe. Mon ti annan de trwa pti kestyon. Mon ti kontan konfirmen, dir nou pour dir sa travay levanter in... Yes, Msye Barbe, ou dir nou ki lo kestyon levanter, ou satisfe ki i annan apepre 90% tou bann propriyete under lease pour Leta ki'n ganny capture, ki dan sistenm. Sa lot 10%, eski i ganny reflekte dan ou sistenm manuel oubyen dan ou vye sistenm? Akoz mon kestyon ki mon pe demande, se ki eski i annan okenn, eski ou kapab asir sa komite ki tou later gouvernman, somehow, tou lease, somehow, in ganny anmase e ki napa personn ki lo later gouvernman ki pa pe pey, ki napa en lease oubyen ki pa pe pey son lease? Mon ava les ou reponn sa enn, mon ava, yes, OK. Zis pour fer en pti koreksyon, baze lo ki mannyer nou konpran mon larepons, en. Lo kote kot lease management, nou'n capture tou bann later ki nou pe lease, nou annan en inventory ki konplet. Mon assume en pti pe par lao record ki nou annan, i apepre dan 590 something plus. Savedir nou konfortab pour dir nou capture tou bann propriyete ki nou pe lease avek bann dimoun, nou fini capture, nou annan inventory pour sa. Sa i bezwen pe ganny konplimante par seksyon accounts ki li bezwen en file pour sak sa bann aplikan. Me selman lefe ki nou konmans louvraz pour nou kapab fer sir pour dir nou bann lease i an ord from lease management, then next phase louvraz ki nou konmans tackle, nou fer sir pour dir kote kot accounts pe reflekte menm zafer. Accounts ki en pti pe an retar avek zot, pa dir an retar, akoz nou konmans travay avek accounts en pti pe apre. E zot almost 90% there. Nou target by dezyenm quarter, accounts pou annan son bann file tou pou update lo tou zot bann lessee. Ok. Ki annan lease avek gouvernman. Ok, mersi. Me eski Madanm, sorry, mon pa'n Loveday. Son non. Eski from the account side, eski ou kapab dir nou si i annan okenn arrears in collection, oubyen ki status konmsi compliance lo sa bann keksoz? E avan mon rann mikro, mon ava met en lot kestyon pour Msye Barbet. Lo kestyon terms and conditions, PS, eski sa nouvo sistenm ki ou pe sey met an plas, i osi konsider sa ki nou ti ava apel a fair value, a fair value pour sa propriyete? Dan en mannyer ki nou napa en bout later ki pe ganny lwe pour 1 roupi, me enn ki pe ganny lwe pour 1 milyon roupi. Konmsi ki mannyer, eski i annan en travay ki pe ganny fer pour evite ki en dimoun li, pour en rezon kelkonk, li benefisye avek en bout later ki lwe 1 roupi par an, me en lot i bezwen peye pour menm size, menm apepre menm keksoz, i pey bokou plis. So, eski i annan en prensip ki ou pou fer antre ladan, ki gouvernman pe anmas the right, the fair value, the right value for that property? Mersi. Si ou permet mwan, Mr Chair, lo kote an term debt, pour kestyon ki ou'n adres avek Madanm Loveday, si nou kapab pran li dan seksyon respektif, la nou pas, la nou mezir nou go through bann relevant section. Mon krwar i annan seksyon ki tous en pti pe lo la. Ok. Zis pour go back lo dernyen kestyon, Msye Onorab Ferrari. Lease i pa en keksoz ki nou'n fek konmanse over the last 10 years, i en keksoz ki depi letan kolonyal. So, i annan bann lease ki, par egzanp, nou konnen i for 99 years, e sa i kekfwa i baze lo, son premium i baze lo bann valer at that point in time. Selman sak fwa nou fer nou bann rent review, savedir sa ki nou annan dan nou inventory la, i konpri tou sa bann lease properties, be depi letan kolonyal ziska ozordi, as we speak la ozordi, en. So, ler nou fer bann rent reviews, ki kondisyon i vreman kler, baze lo kalite lease ki nou annan, i annan lease ki napa sa provizyon pour fer rent reviews, bann ki annan provizyon pour fer rent reviews, tou kou nou fer li an relasyon baze avek market value. Ozordi, nou bann valuers, zot fer sa bann louvraz spesifik avan ki nou inform nou bann dimoun ki nou pe fer rent reviews dan fason ekri as prescribed, an akordans avek zot lagreman lease. Mersi. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Zis en pti kestyon, an vi ki bann keksoz pa ti an ord avek en pti pe bann files, si kapab donn nou, eski zot in kalkile apepre konbyen reveni zot pa pe anmase ozordi, an vi ki i annan sa discrepancy dan zot sistenm? Eski zot fer en travay pour konnen konbyen larzan petet zot in devret pe anmase la ki pa pe ganny anmase? Mersi. Bon, nou annan en aged debtors listing, savedir nou konn tou bann dimoun ki dwa, konbyen zot dwa nou. E rapor oditer in pick up pour dir, as of ler zot ti vin kot nou, at some point dan milye lannen, nou krwar nou sa ki ti dwa ti apepre en 15 milyon roupi. Nou, nou'n fer en travay en pti pe pli profondi ki sa, nou, kot nou klasifye li baze lo kantite peryod letan dwa nou, savedir i annan bann dimoun ki dwa nou 30 zour, 60 zour, 90 zour, apre bann ki par lao sa. So, breakdown la ou pe get li, bann dimoun ki dwa nou par lao en pti pe 30 zour e mwens, e average figure i apepre en 700 kek mil. Bann ki dwa nou par lao 90 zour, i 600 kek, e bann ki dwa nou en pti pe plis, i an 15 milyon roupi. E sa nou pe aktivman apros bann dimoun anver diferan fason, nou dyalog ek zot premye kou, apre nou ekrir zot, nou kapab fer sir nou repatriye en pe. So bann la, sa nou en progranm aktif ki nou pe enplimante anndan internally. Mersi. Nou pou al lo paz 61. E pwen 130, odit ti mansyonnen ki ti annan kat file ki pa ti ankor ganny trouve, sa letan ki ler ti pe fer odit. Eski zot in trouve sa kat file? Yes, i annan enn bann file ki ti'n fini ganny transfer pour al kot IEA, akoz sa i tonm dan zot ziridiksyon laba. Sa lot file ki ti pe rode i la, i available. Yellow one. Ok. Be in mansyonn kat li. Non, kat file. Sa i plito bann accounts file, pa neseserman the lease file. It's confirm la. Ok. Mersi. Nou al lo pwen 132, kot i konsern anmas rent li menm. E dan 137 ki zot in verifye, zot ti vwar pour dir i annan 23 ladan ki okenn peyman pa ti'n ganny resevwar pandan lannen ziska 31 Desanm 2017. Oubyen zot pa'n vwar okenn aksyon swivi ki'n ganny pran. E ti annan menm enn ki ti annan en rent 1 roupi par an, me selman i ti'n fer li en upfront payment, en peyman davans 3.4 milyon roupi an 2007. Be depi sa, napa okenn devlopman ki'n arive, e mon pa konnen si in pey sa 1 roupi par an depi sa. Alor, oditer li pe dir ki Minister devret annan en sistenm an plas pour zot fer sir ki zot pe anmas rent, e si napa devlopman ki pe arive, zot devret konmans fer bann prosedir, par egzanp, si zot in dir ek li zot pou repran sa later. Konmans fer bann prosedir pour repran sa later. Alor, ki zot kapab dir nou, ki zot pe fer, mon konnen zot in met en nouvo tim an plas ki pe fer revi, etcetera, pour deal ek bann tel ka parey. Sistenm enternel ki nou annan, nou annan en pti komite ki get spesifikman sa, e si ou permet mwan, son terms of reference, i get plito lo kote arrears. Apre, an menm tan, lo bann later ki nou'n lease ki napa devlopman. E sa nou fer li an partnership avek nou lease management team. E zot reponn to sa pti komite. E nou get sa de konponan, savedir bann dimoun ki annan arrears, ki pa pe pey zot lease, swa ki deza, swa i pe servi son lease, me selman i ti deza annan bann det. Kot nou fer bann lapros, parey nou'n dir, nou kriy sa bann dimoun an premye lye, nou fer bann dyalog, nou gete si zot kapab met en schedule of payment ki zot onore, nou swiv. Ouswa bann ki dir zot pou vini, zot fer bann one-off payment baze lo konbyen zot dwa. E FC avek son tim i fer bann swivi. Si the next sitting komite nou war pour dir napa progre, la nou ekrir sa dimoun e li bezwen donn en reply. Si nou pa tann li, nou pou escalate case ziska ler nou al kot pour aksyon legal pour gete ki aksyon nou kapab pran. Pour le moman, mon kapab konfirmen pour dir nou'n anvoy de trwa case kot AG's Office pour kapab at least konmans gete egzakteman ki laliny aksyon nou kapab pran, akoz sa osi ou bezwen get li in line avek lobligasyon sa dimoun, baze lo son lease terms and conditions. Dezyenm, ki sa pti komite i gete osi, i gete osi bann later ki nou'n lease, bann dimoun pa'n devlope. Parey zot kapab konnen, avek tou bann lease ki nou donnen, i annan bann diferan clauses ki include en development period, 24 mwan ouswa 18 mwan, baze lo kalite devlopman. Ouswa i enkli serten grace period osi, ki enkli son peyman son lease, depandan lo groser devlopman ki pe al fer lo sa later. So, sanmenm sa nou bezwen fer sa travay an menm tan, an lyen avek sa lease management team, akoz zot ki pou konn bann detay spesifik pour sak sa bann lease endividyel ki nou pe gete. E ler nou'n fer sa travay, konmansman dan milye lannen pase, nou'n war pour dir nou bezwen separ sa bann diferan kalite dimoun baze lo bann diferan progre. Akoz en later ki nou'n lease ki dimoun in submit en plan kot planning, me selman pa ankor ganny planning approval, baze lo permitted use, i kapab pe propoz bann keksoz ki pa dan son permitted use. So that's an ongoing process. E nou donn li en dele letan pour li kapab ganny son planning approval. Ouswa bann ki ganny planning approval, zot pe rod fason finansman pour zot kapab demar zot bann proze. Sa osi nou donn zot en dele letan. E bann ki'n konmans ganny zot finansman, zot fini oke, nou bezwen donn zot en dele letan osi pour nou kapab war serten progre lo sit. Enn bann rezon prensipal akoz nou pran sa lapros, se akoz en lease i en lagreman de dimoun, so ou bezwen annan sa dyalog back and forth between the lessee and the lessor. E ler nou santi pour dir sa dimoun in desot son peryod letan ki sipoze fer en devlopman, i napa okenn rezon spesifik pour li gard avek sa lease, baze lo bann clause, si in violate okenn clause, la nou escalate li kot AG's Office pour bann aksyon neseser. So, i annan en internal process ki deza an plas. Mersi. Zis pour donn pour dimoun ki pe ekoute, pour ganny en lide, ou ti dir nou annan 590 file ki zot pe lwe later. Konbyen ladan ki'n fini devlope E alor, ou pa bezwen fer en swivi lo devlopman li menm. E konbyen ladan pa ankor ganny devlope, ki ou bezwen annan en lekip ki pe regard sa e pe fer sir rent pe ganny anmase. Mon napa en sif spesifik. Menm apepre. Si mon pou donn ou en figir la, i pou approximately, nou kapab pe get, sirtou lo bann vye lease, laplipar in preski fini devlope. E lo bann nouvo la ki nou pe war la, e plito bann, sirtou bann later parey ki nou fek lease tou dernyerman for the last 2 to 3 years, sirtou Perseverance ouswa along the East Coast. So, pou get li apepre en 30 a 25% dan range koumsa. Ki pa ankor ganny devlope. Pa ankor ganny devlope, yes. Onorab Ferrari. Mersi, Mr Chair. Mon ti zis kontan demann avek PS si, vi ki Lasanble a plizyer repriz in eksprim lentere pour vwar ki ler en dimoun i ganny en lease e apre en pe letan i deside, si i deside pour li pa devlope, e i sey vann sa lease e fer en profi lo sa tranzaksyon. Eski dan bann sistenm ki zot pe set up, oubyen bann fason management ki zot pe set up, eski zot in pran kont lefet ki ti ava favorab ki si en dimoun i ganny en lease avek gouvernman, i pa enplimant son proze, i bezwen retourn sa later avek gouvernman? Eski sa i en prensip oubyen i pa ankor antre dan sistenm management sa bann lease? Mersi. Mon permet ou reponn apre. Mr Chair, lefe ki sa en kestyon teknikal, mon pou reponn lo behalf PS Lands, baze lo dernyen lenformasyon ki mon annan, me selman I stand to be corrected, en. What I'm aware of, se ki dan bann current leases, ou annan bann provizyon ki'n ganny mete, sirtou lo bann, si en dimoun pou vann son lease, ki pe perdi effective control, ki mannyer i fer sa. As part of nouvo polisi ki PS Later ek son team pe travay lo la, pour get lo commercial lease, mon konnen sa i enn bann topik ki zot pe branch lo la, pour zot kapab at least ganny en policy decision lo la, pour nou gete ki mannyer nou kapab capture li, pour curb en pe sa practice kot bann dimoun i vann zot lease. Mersi. Onorab Pillay. Mersi, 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 Mr Vice Chairman. Me eski zot pa krwar pour dir an vi ki i annan sirkonstans kot lezot dimoun i pare pour devlope, zot annan sa mwayen, me selman i annan en dimoun pe asize ek en lease la, pa pe fer nanryen. Zot pa krwar pour dir zot devret annan, par egzanp, en moratorium lo, si ou'n ganny en lease e ou annan, ou'n ganny 2 an, ou a ganny en peryod letan pour devlope ankor. Me si ou pa kapab devlope, then ou bezwen pran en desizyon, retourn sa lease avek gouvernman, e sa lot dimoun i ava pran. E gouvernman i ava pey ou, i ava refund ou petet en modicum sum, me selman ou pa pou vin redonn gouvernman sa later at market value, e ou pa pou vann sa later, transfer li onwards at market value. Si ou'n fer ou biznes lo la, ou le transfer li. That's another issue. Ou a transfer ou biznes, me ou pa pou transfer sa later. Akoz si nou al Providence, par egzanp, kantite dimoun pe rod ankor later fer biznes. Dimoun i fer byen, fer biznes, zot agrandi, zot pa kapab. I annan dimoun ki annan, ki sa pe asize. So, petet zot devret annan en polisi en pe pli kler e plis lanfaz lo la pour target sa. Mersi, Mr Chair. Mersi. Zot annan okenn komanter, parski plis en sizesyon. I egzakteman rezon akoz nou annan sa pti komite, pour nou kapab fer sa swivi, pour nou kapab montre, ler nou pou escalate case pour AG's Office, you need to show ki nou'n angaz sa bann dimoun e zot in fail, baze lo bann diferan terms and conditions of the lease, pour nou kapab pran en desizyon. Bann aksyon ki nou pe esey pran la ozordi zour, pour permet nou 2 an, 3 years from now, ler bann dimoun pa'n kapab devlope, pour nou kapab annan enough grounds pour nou kapab antre repossess. Me sa selman i aplik bann, sirtou dan lentervansyon Onorab Pillay, in mansyonn EIA, bann later ki tonm lo EIA, obviously, pa pou tonm anba nou purview, so nou pe fer bann ki tonm anba nou parasol. Onorab Pillay? So very quickly. Me si par egzanp nou return sa konversasyon lo bann ki tonm anba parasol, e bann ki pa ankor ganny devlope, sirtou bann ki lease i date pour bokou letan. Eski zot pa krwar osi zot bezwen fer legzersis pour vwar konbyen sa bann lease ki'n ganny servi konman securities pour lezot proze? Eski i posib pour en dimoun fer sa, par egzanp, ek en lease ki gannyen ek zot, i pran security lo la, i pa pe devlop sa enn li, me i pran larzan met dan en lot proze somewhere else, e sa later ki lease ek zot i reste la, i reste vacant, e personn pa pe ganny sans servi li, personn pa pe ganny sans zwe li. So petet sa osi bezwen legzersis pli aprofondi ki zot bezwen al fer, regarde si napa okenn bann pledges lo sa bann lease akoz i pour 60 an, e si sa dimoun pe repey son loan dan 25 an, bann keksoz koumsa. Mersi. Mon les ou, mon permet ou reponn. Mon krwar i, si ou servi li konman collateral, labank osi bezwen santi li konfortab, baze lo terms and conditions of the lease, akoz i en risk pour sa labank ki pe pran sa propriyete, pe servi li konman collateral. E nou lease, the way it is formulated, e ki mannyer i ganny drafte la, menm si still sa dimoun pou servi sa, i bezwen vin demann nou permisyon avan, e it's only then apre ki kapab servi konman collateral. OK. Onorab Gill? Ya, pa en gran keksoz, mon ti anvi zis remind komite ki sa zafer kot en dimoun i annan en lease apre i revann, nou, i annan en komite ki ti ganny kree dan Lasanble ofisyel, ki nou annan nou chair lo la, apre nou LGB lo la. So, i annan en move kot pour dekouraz dimoun al dan sa direksyon. OK. So, si i annan sa pour vini, Lasanble osi involve. OK. Mersi. Onorab Mondon. Mersi, Msye Chair. Sa en pti kestyon akoz PS osi in fer referans avek bann later ki tonm anba industrial estate. Mwan, mon anvi konnen ki, eski zot pe travay an kolaborasyon osi avek sa, avek bann later ki tonm anba sa industrial estate, pour fer sir ki i annan en pe sa standar, serten armonizasyon konmsi, ki nou pa war diferan standar ki ganny aplike ler nou pe koz lease later Leta. To what extent does bann processes, sa lotorite ganny involve zot osi? Mersi. Bon, an term alokasyon, en, an term alokasyon, IEA, zot run zot prop zafer, zot selekte zot bann dimoun, e la, mon okouran la ki zot pe vin avek en nouvo fason pour zot kapab at least deside ouswa prioritiz lekel dimoun ki donn lekel zafer pour alokasyon. Nou, lo kote kot Minister, nou bezwen zis get li an term sa general oversight, lefe ki nou ki zer tou bann later, nou ki still sign off lo sa bann lease. In line avek nouvo polisi osi, e sa i pou ede kapab donn sa gran li an term avek bann nouvo lease, ki bann diferan kondisyon ki nou bezwen regete, ouswa ki nou bezwen re-enkli ladan pour nou kapab fer sir pour dir at all point in time, nou gard en pe sa eleman kontrol, me selman i pa en kontrol en pti pe an ekse ki i pa permet bann devloper ouswa bann dimoun ki ganny lease later, anmar zot pour zot pa fer devlopman, pour pa fer keksoz arive on the ground. OK, nou a kontinyen. Paz 62.136, i koz spesifikman lo bann ka kot oditer in vwar de trwa problenm. Par egzanp, i annan kat ka, i dir bann files i pa'n trouve, ti an sirkilasyon. Ti annan senk ka kot ti napa levidans ki'n fer en revi depi ki sa lease ti ganny sinyen, sa ti an 2017 ki zot pe koz zot revi. Ti annan de kot zot pa'n vwar levidans, ti annan levidans zot in fer en revi, me selman sa logmantasyon ki sipoze mete pa'n ganny fer. E ti annan set lezot kot zot pa ti ankor fer en revi. Alor, kestyon se esansyelman, mon konnen zot in met an plas en lekip, ki degre satisfe ou satisfe ki sa lekip prezan ki la pe fer en travay serye pour fer sir ki bann rent, larzan gouvernman i ganny anmase a tan, e aksyon i ganny pran korekteman pour fer sir pour dir sa prosesis pe ganny byen zere? OK, an realite, i annan keksoz ki nou met en pti pe plis lanfaz lo la. Ler nou'n get en pti pe sou lekip minister fonksyonnen, lefe ki nou, i annan bann pwen ki nou mas en pti pe reveni. Minister, an tournan 2016 an montan, nou'n restriktir en pti pe sa lease section pour nou kapab met en pti pe plis dimoun ladan, pour nou konmans sa travay, pour nou war en pe rezilta sa travay ki nou pe war ozordi. Savedir sa travay in konmanse depi 2016 sa, en. So nou very confident pour dir la nou annan en tim dimoun ki pou swiv bann dosye, ki nou pa pou retourn dan en sitiasyon parey kekfwa nou ti ete post 2016 an desandan. Enn bann rezon prensipal akoz mon dir sa, akoz kekfwa bann letan nou pa ti pe vreman met latansyon lo pour dir sa en landrwa kot nou pe anmas bokou reveni, so nou bezwen pe gard lizye en pti pe pre lo la. So, sa nou'n sanze. Me selman zis pour retourn en pti pe lo sa bann pwen ki par egzanp oditer in raise. Ler oditer i antre dan minister, i annan file ki definitivman pran mouvman. tou kou pou annan file ki an mouvman, e eski prezan i pou depan lo how fast ki nou kapab at least tir sa bann file dan sirkilasyon pour auditor have sight of it as and when zot antre, ouswa se bann si i annan serten aksyon ki sipoze pe ganny fer. Si par egzanp nou anvoy en file kot AG's Office pour serten keksoz, me selman ariv ler pour son rent review an menm tan, i depan pour kwa ki nou anvoy li kot AG's Office, e si nou pou enteronp sa process pour nou fer rent review, menm si par egzanp si nou pe pran en later, pa vo lapenn nou pou fer, pou enteronp sa prosedir pour fer rent review. So petet i baze lo sa bann lalis ki oditer in donnen, i annan enn de sa bann file ki ti dan prosedir, ouswa i annan bann file ki nou pa'n kapab trouve ler oditer ti la, ouswa nou'n kapab fer oditer gannyen during the process. Apre i annan bann osi ki depan lo terms and conditions of the lease. I annan enn spesifik kot it was a colonial lease, sa bann letan ti napa sa clause pour rent review. So ler koumsa nou bezwen rod gidans Attorney General egzakteman ki mannyer nou fer pour nou kapab bouze, pour nou fer sir pour dir be we are collecting revenues in terms of the value of the property as it is nowadays. Si nou pou entrodwir en clause, byensir ou bezwen fer li, i annan son mekanizm ki nou bezwen fer li. Apre osi i depan, nou konnen pour dir pa tou kou ki bann travayer oditer i annan sa technical know-how, so osi kekfwa zot bezwen kapab pe pase dan diferan file pour get egzakteman ki what are the terms and conditions of the lease, kan ki rent review i apply, si i annan grace period. So sa osi en bann pti keksoz ki nou bezwen travay ansanm pour kapab at least fer sir pour dir bann report ki pe ganny fer i accurate, baze lo lenformasyon. So, selman pour reponn ou kestyon again, Mr Chair, we are confident ki nou annan en team ki ase dinamik, en team ki ase pe pran sa o serye, sirtou akoz i reflekte kote reveni. Mon anvi azoute ki i ti enn nou bann demann tou kou pour nou dir ek Minister Finans, be this is one area where nou bezwen dimoun pour kapab at least fer sir nou pe anmas reveni, nou pe fer swivi avek nou bann lessees, akoz nou lease management i pou zis dir pour dir be rent review in pare, fer dan kot accounts, accounts fer sir pour dimoun pey invoice sa dimoun. E si i mank nou en pe dimoun, we are lucky enough pour Minister Finans in tann nou e nou'n ganny en team preski konplet la sa lannen, ki pou get en pti pe pre lo kote accounts, an menm tan pour kapab konplimant en pe louvraz ki nou team lease management pe fer lo kote lease. Thank you. Mersi, mon pou transfer chairmanship back to Chair FPAC. Me selman mon ti annan additional question, mon ti annan demann permisyon. Ou pe pas baton ek mwan. Ok, apre in pase, apre in reponn. Me anyway, mersi bokou. Mon leskiz avek zot bann zofisye minister, zis ki in annan en lot commitment. So, go ahead, Honorable. Wi, mon ti anvi zis petet fer en sizesyon, sirtou akoz i pe koz lo bann file ki pa'n vwar oubyen e ou'n donn bann leksplikasyon ki valid, petet file i an mouvman, etcetera. Petet zis en sizesyon, vi ki ou annan 590 dosye, ki tousala i ganny scan elektronik. So si ler in al kot AG's office, i fasil pour zis retrieve sa file e dir, be ok, nou pe fer rent review lo la, i annan tel swivi ki bezwen ganny fer, ou pa bezwen fizikman annan sa file dan lanmen. Mon konnen sa i kapab ganny fer parski nou annan bann plizyer lazans kot Rezistrar, apre mon konnen kot FSA zot annan 100 000 file. Tousala i elektronik. So 590 i pa devret en problenm. Se en sizesyon ki pou amelyor lefikasite. Mersi. Ok. Honorable, Mon kontan tann Msye PS Barbe ensiste bokou ki i konsyan ki Minister ki ansarz later i en seksyon ki anmenn reveni. E mon eko sa ki Chairman FPAC in dir yer, in repete de trwa fwa, se ki sa lannen nou anvi konsantre bokou plis lo reveni par rapor a sa ki nou ti fer avan. Nou ti pe get bann depans, whether i pe ganny fer korekteman, me reveni pou en area vreman enportan. Alor, nou kontan dir avek bann heads of departments, bann chief executives ki sa i en area ki nou pe kit en lizye. E okenn led ki nou kapab, zot bezwen ankor pour ede met lefikasite dan sa bann seksyon, nou ava lager pour zot. Mersi. Good. Ok. Ok, Onorab Afif, nou kontinyen? Wi, nou kontinyen. Mon krwar nou al lo paz 63, prezan nou pou antre lo bann lezot size administratif, lo payroll. Pwen 141. Pardon. Nou pou al lo paz 63, lo payrolls. Pwen 141, kot i konsern akimilasyon leave. Sa i en keksoz ki'n pas dan plizyer lezot departman minister. Zot in vwar 10 ka kot Minister, kot bann travayer in ganny permisyon pour desot limit legal ki 42 zour. E byensir, odit in fer en demann ki zot kapab met sa an ord. Ki zot kapab dir nou ki zot pe fer pour asire ki dimoun i pran zot leave a tan oubyen i annan aranzman ki ganny fer pour kontrol sa? Yes, yes. Mr Chair, nou Minister in preski fini adres sa issue partikilye. Ki nou ti fer, se ki management ti pran en desizyon dan milye lannen, atraver en son bann management meeting pour bann staff ki zot desot par lao 42 zour, pour buy back zot leave. Ki nou'n fer, nou'n kalkil lo kote savings nou ti annan an Desanm, e nou'n fer li en blanket legzersis kot nou'n fini soz. Me an menm tan nou pe ensiste akoz i annan bann staff, menm si ou pou donn ou'n buy back, nou ti annan staff ki en pti pe 100 kek zour, ouswa 90 zour. So, of course, ou pe buy back 42 zour pour annan outstanding balance, e la pour vir Zanvye, another 21 days. So, la kot nou'n met sa dezyenm bout kontrol an plas, kot nou bann seksyon, sirtou bann section heads, zot bezwen annan en leave planner pour ankouraz zot bann dimoun pran konze as and when ler neseser. So, bezwen fer li de fason planifye. E management pou kontinyelman monitor ansanm avek HR pour fer sir pour dir bann dimoun ki lo konze, zot sipoze, when mon konze i due, you need to go and you have to go. Otherwise, nou pou war nou kontinyelman retourn dan en sitiasyon parey nou'n pick up lapar oditer. So, basically, sa ki ou pe dir nou, sa size leave, zot in adres li, e nou pa ekspekte, well, petet dan rapor 2018, i ava annan en pti mansyon, me selman dan lavenir, i pa pou la. Baze lo larzan ki annan dan savings, nou'n partially adres li, nou pa'n kapab kouver li dan totalite, sa lot mezir, si nou execute nou leave planner parey in ganny met devan management, we should be able to, nou sipoze OK come Desanm 2019. E la pe fer sir ki bann staff pa pe accumulate, me ki okontrer zot pe ganny ankouraze pour zot pran zot leave. OK, Onorab Pillay? Mersi, mersi, Mr Chair. Lo sa size la, mon ti a kontan, zis parey Mr Environnement ti raise sa issue, akoz i al back to efikasite zot Minister pour delivre. Bann staff survey, eski zot osi zot enkli within sa bann group staff ki pa'n kapab pran zot leave akoz staff survey i enn bann group staff ki an pli gran demann akoz i annan toultan en keksoz pour zot survey, swa lo Praslin, swa lo La Digue, se bann manrmay i ale vini. So, eski zot in pran konsiderasyon kondisyon sa bann, mon pou raise sa dan lot meeting, konsernan zot scheme of service, et cetera, me konsiderasyon sa bann issues ki si ou pe fors sa bann zanfan, sa bann staff al lo leave, akoz laplipar i bon pei zenn, mon konn zot. Zot al lo leave, Minister pou war li dan difikilte pour li kapab meet bann lobligasyon ki annan pour fer bann survey, mon asire tou dimoun annan en tann konplent from manm piblik regarding sa. So, mon ti le klarifye si sa osi zot pe, sa i en issue as well. Mersi. Yes, PS. Ler nou'n fer li, nou'n fer li across the board, akoz ti marke pour dir, irrespective ki disiplin nou ladan dan Minister, nou ti annan bon pti pe staff ki, sirtou lo kote management onwards, se pa tro lo kote anba, kot konze ti en pti pe bokou. Lo kote kot bann dimoun anba, nou'n aplik li menm parey. An se ki konsern survey, si ou pe get li lo kote management louvraz, sa i pou depan lo sa direkter li menm, i pou kapab kordin son louvraz, planifye son louvraz pour fer sir pour dir i napa lenterferans. Me selman baze lo leksperyans, lefe ki mon'n deza dan sa departman, nou louvraz i fer par team. So, ou bezwen, ler dimoun i al konze, of course, i pou disrupt en team pour li pa perform as efikas parey ki kekfwa i sipoze ete. Me selman sa nou fer li an term planifikasyon. E nou konnen nou bann manrmay, sirtou kote survey, en bon pti pe zot ki kontan al konze dan ver Desanm. E natir zot louvraz, ou bezwen fer sir pour sa bann manrmay osi pa burn out. Savedir zot bezwen al konze kan i neseser. Sirtou bann manrmay ki ler ou lo teren, it's quite demanding, day in, day out, ou pe al lo konze. So, sa zot head bezwen pe port latansyon spesifik, fer sir pour dir, be, sa bann manrmay koumsa, ler zot konze i due, zot ale. Selman i pa'n vreman en soule. Sirtou kote bann data capture technician, savedir bann chainman. I pa'n vreman en issue, kekfwa lo kote lo nivo teknisyen, akoz ti annan en pti pe shortage teknisyen ki petet i pa'n vreman mars parey nou ti ava swete. Yeah. Prezan, en lot konsern, vi ki ou mansyonn sa issue management, i annan en konsern, i al ver efikasite vizavi sa size, akoz sa size konze i afekte menm zot, i afekte zot delivery. Regards to bann staff ki al konze, ki mannyer i annan bann transfer travay? Akoz souvandfwa sa ki nou gannyen, se ki manm piblik i vin kot nou, i dir nou koumsa pour dir, be mon'n call MLUH, i dir mwan pour dir sa staff i lo konze, e in ale vini, in ale vini. So, how do you then transfer sa louvraz ki sa staff pe fer avek en lot pour ki sa dimoun i kontinyen ganny sa follow up e i fini abouti, menm si sa staff i dan konze? Mersi. I en norm dan Minister ki avan even mwan konman PS, mon aprouv konze enn mon bann staff, mon bezwen fer sir pour dir i annan en dimoun ki pe fer son louvraz ler i ale. Mon pa kapab dir egzakteman lo sak seksyon ki mannyer nou bann diferan direkter lo bann diferan nivo i enforce sa, me selman ou donn konze ler ou konnen pour dir ou annan en dimoun, sa louvraz pou still marse, ou al ziska sa dimoun pa la, i pa pou mars 100% parey, lefe ki depan lo ki mannyer nou ete an term staffing, si nou short of staff, byensir, ou pe azout ankor en keksoz lo mwan ki mon deza overload. I pa pou mars sitan parey, me selman i annan sa transmission of duties ki as part of ler ou pe aprouve pour en dimoun al konze, somebody else i bezwen pran sa responsabilite pour fer sir pour dir i napa en disruption dan louvraz. Pa pou dir ou napa, e petet i annan, baze lo kantite load ki sa lot dimoun ki'n ganny assign sa additional responsibilities pour fer, e ki mannyer i deservi sa bout louvraz adisyonnel ler sa dimoun i lo konze. OK. Me zot Human Resources Department pe, ou satisfe ki mannyer ou Human Resources konmsi pe regard tou sa bann diferan departman pour fer sir ki sa planner i marse, ensidswit? Ki nou'n konstate, Mr Chair, internally, mon pa pou tro elabore lo la, akoz i annan serten keksoz ki nou ankor still pe gete anndan. Nou'n santi pour dir i annan serten bezwen, par egzanp, pour nou bann diferan line managers, akoz zot bann teknisyen zot, i annan bann laspe management resours imen avek bann lezot resours a zot dispozisyon, they take it for, pa necessarily for granted, but zot pa port sa latansyon. So nou santi management pour dir i annan nesesite pour nou kapab at least redonn zot en pti pe plis lenformasyon ki zot responsabilite anver zot bann resours a dispozisyon, sirtou resours imen, pour fer sir pour dir ou pa zis get focus lo laspe teknik, me se osi pran konsiderasyon bann lezot responsabilite ki vin part of your job, pour fer sir pour dir be seksyon ou departman ki anba ou, ouswa unit ki anba ou, i efikas lo nivo resours imen avek resours ki a ou dispozisyon. OK, thank you. Onorab Afif? Mersi Chair. Mon pou al lo paz 64, e spesifikman lo 147 ziska 151, kot nou pe koz lo sa stockpile coral fill. E esansyelman ki rapor pe dir, se ki i annan bann lenstans kot sa ki pe kolekte coral fill in ganny permisyon pour li tir coral fill avek en bann waivers. E la i pe koz par egzanp san permisyon PS Finans. E la nou annan, in mansyonn de trwa ka, par egzanp enn ki ti annan en loading fee ki son VAT ti ekivalan 230 000, ki PS Finans pa'n donn lotorizasyon pour fer. E leksplikasyon ki zot ti'n ganny donnen se ki ti en pratik ki se Minis normalman ki donn sa. Me etan donnen ki i larzan gouvernman, VAT ki zot pa pe anmase, i bezwen ganny laprouvasyon PS Finans parey seksyon 44 dan Public Finance Management Regulations i dir. Alors ki zot kapab dir nou pour, mon konnen stockpile i pe deza desann, i tigin, me selman pour fer sir ki sa prosesis i ganny mentenir dan en fason korek ki swiv tou lalwa e regilasyon an plas. Yes, bonzour Chairman, Vice Chair. Parey in resorti dan rapor, ler nou annan serten proze gouvernman kot nou bezwen backfill, dan plas petet pran larzan dan Bidze pour nou pey coral fill avek stockpile, nou fer sa prosedir ki nou fer en waiver kot nou kapab ganny sa materyo san bezwen fer depans. Dan mazorite ka, sa ki nou pe waive i normalman sa royalty fee. Selman i annan de ka kot i annan serten proze ki petet nou bidze, nou provizyon bidze pa'n prevwar sa kou royalty ek loading fee pour backfill, kot nou osi nou fer laranzman kot nou waive the loading fee ek the VAT, ki dan sa ka, eskize, kot nou pe koz sa 230 000, kot nou ti dir avek operator stockpile pran sa larzan waiver ek VAT from royalty ki ti pou peye. I vre ki dan sa bann ka nou pa'n fer prosedir pour nou rod laprouvasyon PS Finans, me nou note sa ki pour bann prosen occurrence, nou fer sir ki nou fer sa laplikasyon. So, me selman sa bann materyo in al esansyelman dan bann proze ki gouvernman menm pe enplimante. Mersi. OK. Onorab Ferrari. Mersi, Mr Chair. Mr Chairman, mon ti a kontan, sorry. OK. OK. Ki mon ti a kontan note pour piblik ki pe ekoute ki sa bann, sa stockpile disab la, Coral Field, nou ti pey en konpannyen pour vin ponpe, e i ti stockpile la, e gouvernman prezan pe vann pour rekiper en pe sa bann larzan. Konmsi i bezwen kler ki gouvernman in fer depans. In aste sa disab. In aste. E prezan, i pe swa servi li dan proze, swa pe vann avek bann lezot dimoun. Donk, i annan en kou avek sa. Alors, mon kestyon se ki akoz ki nou pe entertain waiver avek bann konpannyen tel ki Top International Engineer Corporation avek Principal Warehouse Limited. Lekel sa bann konpannyen? Enportan pour nou konnen si se bann konpannyen ki pe fer louvraz pour gouvernman, akoz PS. Mon war pour dir, ladan 2017, in sipoze annan en pe sa bann later, ground levelling works at Corgat Estate. Sa i 2 kamyon later. Sa mon pa war ki mannyer i kapab amount pour 2.8 milyon. Akoz an total, ou pe dir waiving of the VAT, me an total, Oditer Zeneral i dir nou ki i annan 2.8 milyon roupi valer later ki'n sa. So, donn nou en pe leksplikasyon lo la. E osi dir nou ki laranzman ki IDC i annan avek gouvernman pour manage sa stockpile. Kekfwa i annan bann bon rezon, me dir nou ki mannyer sa keksoz i marse. Mersi. OK. PS. Mersi, Onorab Ferrari. Pour ou premye parti kestyon, Top International, i konpannyen ki ti pe fer proze Corgat Estate, e lefe ki menm konpannyen ki pe kontinyen ek sa lot faz, e lefe ki dan nou lagreman avek sa grant, bann keksoz parey site clearing, backfilling, gouvernman ki sipoze provide, se pour sa rezon ki nou ti donn zot sa waiver. Lo site Corgat Estate, nou annan nou, kot sa de premye blok in fer, nou annan apepre 1400 met kare, e dan dezyenm faz, nou ankor annan almost apepre 1400 met kare. E sa bann materyo ki nou ti donn zot, i ti pou ranpli the site, deryer bann retaining wall, e osi within the plinth of fondasyon. Ti annan bann ros ki zot ti tire ler zot ti excavate, parey ou konnen, e zot ti bezwen make up sa level. So, sa volim la disab i kouver sa, e i annan en pti morso sa ki zot ti servi pour level zot site at Perseverance. Lefe ki ti en nouvo kontrakter ki ti vin fer sa louvraz. Sa 2.8 milyon, i pour tou sa trwa case ki oditer in raporte. E alor, i pa neseserman, i pa zis pour Corgat Estate. Laranzman avek IDC, se ki parey ou konnen, gouvernman ki ti peye pour anmenn disab ater, e lo sak tonn disab, i annan 110 roupi royalty ki IDC ler i vann disab, i pe vann a en pri 138 roupi 75 sou. So 110 roupi par tonn i pey avek gouvernman konman royalty. I annan 25 roupi ki par tonn ki i pou kouver son kou manage stockpile, load, weighbridge, et cetera. E larestan i VAT ki kalkile lo sa 25 roupi. So, vwala laranzman ki annan sa pri disab, kisisa ki gouvernman i ganny back, e kisisa ki IDC i pran pour li operate. Warehouse Limited, i annan de ka kot ler nou donn lease, i kapab nou pe donn lease dan bann landrwa ki bafon ki ti'n excavate pour tir koray oparavan. Annefe, sa i ti enn bann landrwa Perseverance ki ler nou ti napa stockpile disab, ler nou ti ankor pe vann coral fill, coral fill ti'n fini. Ti annan serten parti zil ki nou ti fouye pour kapab vann piblik disab. E i annan kondisyon ler ou pe donn lease avek lezot dimoun ki ou pe donn li en bafon, i dir ou, i pe demann ou materyo pour li kapab ranpli. So sa i enn bann case kot nou ti donn disab royalty waiver pour li kapab ranpli. Selman dan sa trwa ka ki'n mansyonnen, zis sa case Top International proze Corgat ki VAT ek royalty. Ek, non, ki VAT ek management fee ti ganny waiver. Tou larestan zis royalty ki ti ganny waiver. Mersi. Adisyonnel. Akoz mon vwar PS dan bann repons ki zot in donnen. I annan en bout ki dir ki the ministry would welcome clear instructions. Sa pour mwan, i vedir ki tan ki zot pa ganny clear instructions pour evite ki zot bypass PS Finans pour laprouvasyon, i annan risk ki zot pou kontinyen bypass PS Finans, akoz zot pa'n ganny sa clear instruction. Me selman mon mazinen pour dir, an atandan bann clear instructions, mon krwar pwen ki Onorab Afif in fer, ki anba Public Finance Management Regulations, zot bezwen al kot Minis Finans pour waiver of any tax, e dan sa ka, i VAT. So, mon ti a kontan ki zot pran sa on board, silvouple. Mersi. Yes, PS. Wi, nou, swivan sa rapor, nou pe aplike sa, ki si nou annan okenn waiver, nou pe ekrir Departman Finans, si sa waiver i lo kote proze ki mon departman pe zere, i pour mon responsabilite pour mwan demann sa waiver. Si i en case kot i akoz en kondisyon lease, Departman Later i ava annan responsabilite pour demann waiver. So, i en keksoz ki nou pe konmans fer, e stockpile osi, stockpile operator ki IDC, i osi okouran sa rapor, e mon konnen ki petet i osi pou demann nou pour donn li en keksoz. Mersi. Msye Hoareau? Chairman, bonzour, bonzour tou manm onorab. Zis pour konfirmen, mwan, enn fwa ki mon ti pe al dir egzakteman sa. Nou, sa zafer lenstriksyon in fini mor. Akoz nou pe follow sa pratik pour demann Finans. So, tou bann case ki nou pou annan, e nou annan la konmela, i pas kot Finans. Ok. Nou pe swiv sa pratik. So, keksoz in regilarize. Me zis en kestyon, swivan sa ki Onorab Ferrari in demande. Petet ankor enn fwa, zis pour eklersi nou e piblik osi, parski IDC sipoze ansarz zil, i Islands Development Company. Kote IDC i rantre dan sa zafer disab, stockpiling? Donn nou en pti, zis pour nou memwar istorik. Ok, Chairman, fransman, mon pa pou kapab donn ou detay ki mannyer desizyon pour selekte IDC pour operate stockpile ti vini. Mon pa rapel si mon ti involve ladan or, me selman, mon krwar nou ti bezwen swazir en lazans gouvernman ki annan kapasite pour li fer sa travay. En bon pe letan pase, petet zot rapel, Land Transport a en moman ki ti pe kontrol vann Coral Fill. Wi. E a sa moman ki nou ti ganny sa nouvo stockpile, Land Transport ti napa kapasite, pa ti dan en pozisyon pour li operate sa. E nou konnen a sa moman, IDC ti'n konmans antre dan konstriksyon atraver Green Island. So, i ti lebra gouvernman ki ti dan en pli bon pozisyon pour li kapab fer sa a sa moman. Ok. Onorab Mondon? Mersi, Mr Chair. Zis en pti kestyon pour, mon ti a kontan PS eklersi. Vi ki zot pe donn waiver, mon anvi konnen si dan zot bann tender document, sa i klerman mete. Parski bann dimoun ler pe partisip dan tender, zot konnen zot pe tender lo menm nivo. I pa vin apre ki kontra in ganny donnen. Mersi. Wi, nou bann dokiman tender pour spesifye whether fill is provided by the client, ouswa whether kontrakter i bezwen anmenn son prop fill. So, tou nou bann tender document pour dir sa. Sa proze Corgat Estate, lefe ki ti en grant, i pa ti en tender, be selman dan lagreman ki nou ti annan avek gouvernman Sinwa, i kler kisisa ki gouvernman i sipoze provide, kisisa ki kontrakter i sipoze provide. OK. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Mon ti a kontan demann PS atraver bann dimoun Minister ki la, si zot ti kapab donn mwan en larepons. Si going forward, prezan, tou sa ki konsern konblaz, sand fill, coral fill, management, the whole process, tou sa la i ganny fer dan en fason kler, dan en fason vreman transparan e pour asire ki okenn nouvo proze ki annan, okenn dimoun ganny involve, i annan en lot dimoun par lao li, swa Minister Finans, swa i annan en tender board, swa i annan en komite par lao li ki deside, pa en dimoun dan Minister ki deside mon pou donn en waiver, alors mon pa kot PS Finans fer donn sa waiver. Ki ou napa en dimoun konmsi ki li sipoze ansarz tou konblaz oubyen konn tou keksoz lo konblaz. Ou konpran mwan la? Ki konmsi ki sa knowledge i ganny shared, ki demen si nou annan en konblaz, plizyer dimoun i kapab vini ede pour fer, pour ki nou annan sa. Akoz i vin en konsern, akoz la ozordi, par egzanp, ou annan en konsern, parey bann kontrakter ki napa coral fill. Me selman i annan kontrakter ki li kot i sit lo en site, i annan coral fill, i pe servi pour son bann proze. Ou konpran? Me sa i pa zot lafot, i kondisyon son lease ki li annan. So mon ti a kontan konmsi ki nou asire ki it becomes a level playing field. Mersi. Yes, PS. Mon pe esey konpran sa kestyon an detay, i en kestyon ase konplike. Petet wi. OK. OK. Senplifye. I paret mwan Sesel i annan zis de ou trwa dimoun ki konnen ki mannyer pour fer en konblaz. OK? Apre ler konblaz in ganny fer, management of sa konblaz, i bezwen al ek en konpannyen ki nou krwar i meyer konpannyen, and then nou tande pour dir en konsiltan pe donn waiver, et cetera. Mon krwar pour dir once sa i vin propriyete Leta, parey ou'n dir, Minister Finans ki aprouve, napa okenn konsiltan ki go between okenn konpannyen. Sa i mon premye pwen. Mon dezyenm pwen, ler nou pe koz lo konblaz, par egzanp, ozordi, bann kontrakter pe konplent, i napa coral fill. Mon asire bokou zot la, se sa konsern ki bann dimoun eksprimen. Me malgre zot pe servi sa sand fill, zot dir pa parey, me malerezman, ou annan gro gro kontrakter, gro gro konpannyen, ki zot, zot annan akse avek sa bann materyo. E i fer li pli fasil pour zot bid pour bann proze, as opposed to lezot ki napa akse. So ki mon pe dir, mon pa pe met, i pa en blanm lo Minister, me mon pe demann zot going forward, akoz sa i en fason pour nou kapab ranmas reveni. Zot konpran mwan? So, ki mannyer zot kapab asire ki zot manage the stockpiling, the konstri sa bann konblaz, et cetera, pour ki apre sa i zener, i ede dan konstriksyon, i zener reveni pour gouvernman, e reveni ki nou kapab remet dan bann lezot proze nasyonal. Petet, pour nou al pli spesifik, letan en lakonpannyen i annan li en gran site lo Ile Aurore, ki kot i annan zis coral fill. Li i annan en lavantaz, li i servi sa en pe ki mannyer li i anvi, zis ou war son kanmiyon i pase. Tandis ki sa pti kontrakter li, li i bezwen marsande, i a pe plenny partou. E sa se ti en pwen ki ti sorti osi yer, ki par egzanp, konmsi toultan bann ki pli gro, zot, zot annan tou lavantaz, tandis ki sa ki ptipti, li i bezwen toultan i a pe ranpe li. PS. OK, Chairman, Msye Pillay. Lo sa ki konsern lekel ki fer konblaz, sa i byensir bann keksoz ki nou pou kontinyen diskite avek Procurement Oversight Unit, bann fason pour nou kapab procure sa bann proze parey konblaz, e ki meyer fason pour nou fer li. An sa ki konsern coral fill, nou pa prevwar ki dan lefitir nou pou annan ankor coral fill ki gouvernman pou annan sifizaman stockpile pour li kapab vann. Rezon pour sa se ki kot nou ti koupe, dredge pour nou ganny sa kalite materyo, lo kote lanvironnman e lo kote availability bann lespas, i limite dapre bann study ki nou'n fer. E se pour sa rezon ki nou pe plito al ver offshore sand, sa sand fill ki nou pe servi konmela. Nou pa prevwar ki nou pou kree ankor gro stockpile coral fill. Apard petet, par egzanp, si nou annan en proze kot nou pe fouy en lapas, la nou kapab ganny sa materyo, selman i pa pou en kantite ki nou pou kapab met a dispozisyon pour vann ek piblik. So nou krwar dan lavenir, petet fill ki gouvernman pou kapab vann, i pou plito sa sand fill menm. Pour lezot bezwen ki bezwen materyo ki petet annan plis cohesion ouswa ki compact dan en fason en pe pli fasil ki sa sand fill, nou pou petet bezwen get lezot materyo parey, selman byensir pou annan en kou pli ser, sa ki bann quarry prodwi, petet muck belt ou lezot keksoz koumsa. An sa ki konsern ki mannyer nou pou kontinyen manage lavant sand fill ki pou vini dan lefitir, sa i pou tou depan lo ki mannyer nou pou finans pour nou al tir ankor disab pour met en stockpile. Par egzanp, si nou deside ki nou pou fer li en fason ki petet en sekter prive ouswa plito lo en baz PPP, kot en lazans ouswa en konpannyen ki pou al tire pour vann, byensir, i pou annan son lenplikasyon finansyel pour li vyab. E a sa moman, byensir, menm gouvernman pa pou kapab donn en waiver. Gouvernman pou bezwen aste si i en keksoz ki pou bezwen vyab pour li kapab pey sa konpannyen ki'n al tire. So, sa i tou depan ki direksyon nou pran dan lefitir pour nou kontinyen ofer sa servis. E ou dernyen pwen la, zafer lavantaz serten kontrakter ki annan, ki lo en site ki annan koray. Wi, sa nou konnen, selman, ler en dimoun i ganny en site konmela, i pa annan drwa, i pa kapab fouy sa materyo pour li vann. Unless, par egzanp, si i pe fer en konstriksyon, i fouy son fondasyon, i annan excess, then i kapab servi sa dan son lavantaz. Selman nou, otan ki nou fer bann tender, nou pa, mannyer nou striktir nou bann bill ek nou bann spesifikasyon, nou sey fer li dan en fason ki nou pa donn okenn dimoun ki annan en stock lavantaz. Par egzanp, si nou konnen nou pe fer en proze kot nou annan en kantite backfilling pour fer, swa nou pou spesifye muck belt, si nou bezwen materyo ki nou pe fer baz simen, par egzanp, avek, ouswa nou pou spesifye sa offshore fill. Prezan nou pou dir osi whether nou pou provide or whether i bezwen include dan son kou. Nou pa pou, a sa moman la, ler nou pe fer en tender, nou pa pou zanmen met li dan en fason ki en dimoun ki annan en stockpile, i kapab servi sa konman en lavantaz pour li. Mersi. Ok, yes or no? Mersi, mersi PS, vi ki mon'n erezman kapab fer mon lekor pli kler pour kapab donn mwan larepons. Ou konnen, ou'n vin lo sa pwen. Enn bann goal ou minister, zot minister, se asire ki, par egzanp, devlopman lakaz, sirtou private dwelling, en dimoun i kapab arive, en dimoun i kapab realiz sa rev pour li ganny son lakaz. Avek sa ki ou pe dir nou la, i obvious ki si en dimoun, par egzanp, pou bezwen bann materyo, e en private individual ki al ofer li, nou konnen prezan sa pou raise the cost of construction. I pou raise kou konstriksyon. E i pou osi raise kou devlopman, akoz si en dimoun le fer en devlopman, e nou pe ankouraz dimoun fer devlopman, i pou raise kou devlopman. So mon pwen se ki, eski zot pe pran a sa moman donnen la, in regards to sa i ava en loportinite pour zot raise revenue avan ki en private entity i ale konmans fer li, e li konmans raise en kantite revenue avek, e gouvernman i perdi loportinite, pa ki i louvraz gouvernman pour al raise revenue, non, pour al fer profi, me i en posibilite pour gouvernman anmas larzan ki ava kapab remet dan bann proze ki bezwen. So, isn't that a thinking going forward ki zot devret annan, an vi ki zot pe dir nou pour dir sa stockpile ki zot annan pe fini, e zot bezwen en alternatif? Mon pa ti a kontan demen nou lease en lot gro bout landrwa kot i annan granit pour en lot dimoun ale al kraz granit, al fer en lot zafer avek. Mon ti a kontan ki, idealman, o maksimum, nou pe maximize lo potansyel reveni later ki gouvernman i annan e fer sa reveni retourn back dan kof gouvernman. Mersi, Mr Chairman. Ok. Zis pour klarifye en pe, ler mon ti pe koz lo sa zafer pey sa pri, mon ti pe plito refer avek waiver ki gouvernman i donn son lekor, ki pa pey sa royalty. Ozordi, nenport dimoun prive ki pe al aste disab, i pe pey sa 110 roupi royalty, plus i pe pey sa loading ek sa VAT. So, i deza pe pey li. Si en sekter prive ki fer, i sa konponan royalty ki mon ti pe koz lo la, ki nou pe waiver, byensir, i kapab en pti pe pli ser ki i ete ozordi. Selman si gouvernman ozordi li pou al anmenn ankor en stockpile, i posib i pou en pti pe pli ser akoz pri petrol in monte. Alor son royalty pa neseserman i ti pou reste 110 roupi. So i pou annan en monte, selman i pa pou telman, nou pa ekspekte i pou telman en gran poursantaz, i pou plito pour gouvernman ki nou pou bezwen absorb sa. OK, thank you. Yes, Msye Moore. Chairman, mon ti pe zis fer en pe refleksyon lo entervansyon Onorab Pillay, sirtou kot in dir i annan trwa dimoun dan pei ou a krwar ki zis konn fer konblaz. Mon ti a kontan koriz sa mon krwar. Akoz mwan ki'n pe vire dan Minister, dan Planning, mon konnen en bon pe dimoun ki'n fer konblaz dan pei. Dan sa lakot les, i annan dimoun ki'n apply pour fer konblaz en pti pe partou. So i annan en bon pe dimoun ki konn fer konblaz. Petet i pe refer lo sa bann gran proze, bann gro gro proze parey. Parski i annan en bon pe dimoun ki fer konblaz dan nou pei. OK. Ale, konman dernyen pwen, parski nou bezwen bouze. Mon krwar i enportan ki dimoun i konnen pour dir nou pa kapab toultan annan bann gro proze, toultan nou vwar menm konsiltan e menm dimoun lo la. Sa ki mon ti a voudre war, se ki sa bann proze i ouver plis pour mazorite dimoun partisip ladan. Se tou. Mersi. OK. Onorab Afif? Nou bezwen bouz en pe pli vit la. Mersi, Msye Chair. Msye Chair, mon pou al lo prezan, nou pou ariv lo paz 65 a 69, ki vreman swivi lo rapor Oditer Zeneral pour 2015. Me bokou dan sa bann swivi, i paret i annan progre ki'n ganny fer. Alor mon pou al lo trwa laliny spesifik ki'n mansyonnen. Kot enn premye, nou'n deza koz lo la, stockpile. Me selman i ti pe dir, pour zot fer sir ki kontrol lo la i bon, zot ti pe osi mezir grander sa stockpile. Zot ti pe servi en drone, petet zot kapab donn nou en pti pe. Zis sa drone i mezire ki groser sa stockpile i ete. E servan sa lenformasyon, ou kapab konnen si par egzanp en dimoun in antre dan sa landrwa, in tir coral fill, napa okenn papye nanryen, in ale. E si i annan en prosesis ki pe pase, parski ou pa ti pou dekouver unless ou mezir sa stockpile. Ki zot kapab dir nou zot pe fer pour mezir groser stockpile li menm? Onorab Afif, lenformasyon ki mon'n gannyen se sa survey drone pa'n satisfezan an term son accuracy. E zot pe fer en survey, arpanter pe al fer, zot pe rod arpanter pour fer en survey detaye lo kisisa ki reste pour le moman, pour nou kapab plan. Mersi. OK. Lo paz 67, lo rapor 2015, paz 88, i fer referans lo trwa file ki ti manke, ki zot pa'n vwar bann transfer documents lo transfer later. Eski sa in ganny rezourd? Sa trwa file ti'n ganny misplace, nou panse, dan bann diferan prosedir handover, given ki Minister ti en pti pe dinamik an term dimoun antre sorti. Me selman mon kapab konfirmen pour dir nou annan, mon annan trwa file dan mon posesyon la, as we speak. OK. E i annan en lot, lo paz, ankor lo paz 88, sa rapor sa letan, i dir zot ti pe fer swivi, ti annan trwa file ki zot pa ti trouve sa letan, me odit in vwar zis enn, e sa lot de pa ti ankor vwar. Eski sa lot de in ganny trouve? Ya, i tonm dan menm bracket sa leksplikasyon, Deputy. I tonm ladan menm. OK, mon napa vreman lezot parski tou larestan i ongoing oubyen satisfezan. OK. OK, nou bouze? Fini? Nou'n fini? OK, so nou'n terminen. Mon ava dir zot mersi bokou pour sa dyalog. Byensir, i annan, mon mazinen pou annan plizyer kestyon ki bann manm pou leve dan Lasanble li menm, konsernan bann diferan eleman. Menm lo sa size konblaz, mon krwar ki i annan kestyon ankor ki ava leve. So, mon ti ava kontan remersye Minister pour zot bann larepons ki zot in donnen. E mon ava profite pour mon envit zot pour vin bwar en tas dite avek nou. I en moman apropriye pour nou pran en break. So, join nou dan en tasidite. So, mersi bokou, Msye Hoareau, avek tou bann, le de PS, PS Choppy e PS Barbet, e Financial Controller, Madanm Loveday. Thank you very much. E join nou pour en tasidite. OK.